Arfan Yongdin Caca. Halo guys, bale ulang deng kita. Sapa so kita? Arfan Yongdin Caca. Nah, itu dia. Langsung. Arfan Yongdin Caca. Arfan Yongdin Caca. Arfan Yongdin Caca. Arfan Yongdin Caca.